Jeżeli ktoś z was, Rzymianie, nie wie, co miłości sztuka dokazać jest dzisiaj w stanie, niech w tej książce wiedzy szuka. Niechaj uważnie odczyta utworu tego stronicę, a potem niechaj stosuje przepisy moje w praktyce. Sztuką jest kierować okręt przez oceanu otchłanie, sztuką jazda na rydwanie, sztuką jest też miłowanie. Najpierw znaleź twoją lubą, następnie zdobądź jej miłość. Zdobywszy, umiej zachować. Całe działania zaczepne według moich rad przeprowadź, a jestem pewien, przyjacielu, nie będziesz tego żałować. Gdy od więzów jesteś wolny, korzystaj z pomyślnej chwili, wybierając tę, czar której całe życie twe umili. Wiedz, że owa piękność słodka nie stąpi ku tobie z nieba na lekkich wiaterku skrzydłach. Znaleźć ją na ziemi trzeba. Ty, co kobiecej piękności szukasz wśród ziemskich padołów, naucz się znajdować miejsca, gdzie obfity będzie połów. Nieporównane piękności znajdą Rzymianie szczęśliwi pod portykiem Pompejusza, na forum, w galeriach Liwii. Na adonisowych świętach sposobności są nierzadsze, lecz najskuteczniej swe sidła zastawiać można w teatrze. Znajdziesz kobiet cudnych krocie. Tę oszukać będziesz w stanie, tamta zajmie cię przelotnie, innej dasz swe miłowanie. Jako mrówki niosąc ziarno, tworzą nieraz szyki długie, jak gdyby oszalały, latają jedne przez drugie. Jako pszczoły, które tłumnie fruną w jasne dni pogodne, skęp pachnącej macierzanki zbierać słodkie skarby miodne. Tak kobiety do teatru śpieszą rzeszą nieprzebrane. Każda widzieć chce, lecz każda pragnie zwłaszcza być widziana. Tak kończą się parady. Czas zdjąć maskę, szminki, szpady. Zejść z podestu, zdjąć kurtynkę. Bo na odpoczynku krzynkę. Też już czas. Więc wybaczcie nam widzowie. Tam dosłowa, tam mrowie. To co złe, trzeba zapomnieć, tam co zakarczało. Wspomnieć na co dobre czas. Cyrk jest również dobrym gruntem do robienia znajomości. Siądź przy lubej jak najbliżej, ujdzie to śród tłoku gości. Ciasnota cię zmusi wkrótce przycisnąć się jeszcze bardziej. Dziewczę zniesie to cierpliwie, rozmową twą też nie wzgardzi. Widząc konie na arenie, chwal te, które ona chwali. Widząc bóstwa, pochwal Wenus, co twe serce żarem pali. Kiedy kurz z areny padnie na pierś białą twojej miłej, drżącą ze wzruszenia ręką, strzepnij lekko owe pyły. A jeżeli kurz nie padnie, strzepnij również, nic nie szkodzi. Niechaj widzi twą troskliwość, niech się na twą tkliwość zgodzi. Gdy o królów, gór, rzek miano zapyta cię twoja luba, mów, objaśniaj, bo inaczej pewną będzie twoja zguba. Powinieneś zaspokoić ciekawość twego dziewczęcia, mówiąc o tym, o czym nie masz nawet słabego pojęcia. Uczty ułatwiają również dostęp do dziewic, a wino, trzeba wyznać to otwarcie, nie jest ich krasą jedyną.
Wino czyni serce tkliwym, miłość duszę opromienia. Wino i miłość to płomień rozpalony wśród płomienia. Aby sądzić o piękności, bezpieczniej poczekać do dnia. Noc i wino źli doradcy, zwodniczy ma blask pochodnia. Kto dniem sądzi, klejnot, dziewczę i purpurę, ten na pewno nie pobłądzi. Noc zaciera moc usterek, zgodzicie się chyba ze mną. Nocą nie ma brzydkich kobiet, zwłaszcza gdy jest bardzo ciemno. Dotąd wyliczałem miejsca, gdzie zastawiać trzeba sieci, w które nasza ukochana mimo woli swojej wleci. Teraz opowiedzieć pragnę, jak zdobyć jej miłość trzeba. Kochankowie wszystkich krajów, głos mój będzie głosem nieba. Zdobędziesz każdą kobietę, na jaką uczujesz chrapkę, tylko umiej, gdzie należy zręcznie zastawić pułapkę. Ta, co ci się poddać nie chce, ręczę, żeby się poddała, ręczę, że miłością pała, tylko nie jest dosyć śmiała. Miłość zakazana nęci, równie mężów jak dziewice. Mąż ukrywa swoje żądze, lecz dziewice zdradza lice. Jeśli byśmy pierwsze kroki czynić zaprzestali, to by u stóp naszych niewiast troje znalazły się tejże doby. Idź do walki, ufny w siebie, a wówczas mogę ci przysiąc, oprzeć się z pięknych kobiet zaledwie jedna na tysiąc. Zbadaj grunt przez słodki liścik, donieś o twej duszy stanie. Niech tysiące komplementów wyśpiewa jej twe kochanie. Najuniżeńszymi prośby błagać się wybraną godzi. Nie wstydź się prosić, gdyż prośba nawet gniew bogów łagodzi. Udawaj, że chcesz dar złożyć u stóp najmilszej kochanki, lecz w ostatniej chwili nie daj. Obiecanki to cacanki. Największa sztuka polega na tym, aby nic nie dawszy, otrzymać od ukochanej dowód łaski najjaskrawszy. Z lęku, by nie stracić zysku, co z tego dowodu płynie, niczego ci nie odmówi. Szczyt pragnień cię nie ominie. Studiujcie sztuki nadobne. Radzę wam, młodzi Rzymianie, albowiem pięknymi słowy łatwo zdobyć jest kochanie. Niechaj prostą, niechaj szczerą będzie waszych serc wymowa, omijajcie wszystkie sztuczne i nienaturalne słowa. Jeżeli ci list odeślę, nieczytany, nieotwarty, nie trać zbyt wcześnie nadziei. Bądź ufny i bądź uparty. Cóż jest miększego od wody i cóż twardszego od skały? A jednak najtwardsze skały miękkie wody wydrążały. Jeżeli twe listy czyta, lecz nie odpowiada na nie, wkrótce zacznie odpowiadać, gdy ciekawi ją czytanie. Jeśli odmownie odpowie, niech cię to zbytnie rozżali. Pisząc, żebyś nie pisał, pragnie, byś pisywał dalej. Prostota to mężów cnota i ozdoba. Więc nie fryzuj włosów ani ich pomadą, jak to mówią, nie ulizuj. Nieuczesany Tezeusz Ariadnę poił zachwytem. Fedra szalała z miłości za prostakiem Hipolitem. Adonis, mieszkaniec lasów, stał się kochankiem Wenery. Bądź czystym, lecz nie unikaj śniadej opalonej cery. Niech twoja toga nie tworzy
bezładnie zgniecionych kłębów. Nie miej poplamionej szaty. Nie zapomnij płukać zębów. Nie noś za dużych sandałów. Czub twój niechaj się nie jeży. Niech twą brodę oraz włosy strzyże najlepszy z balwierzy. Pamiętaj czyścić paznokcie. Oddech musi pachnieć mile. Inaczej twoja kochanka uciekać będzie o milę. Większe zabiegi niech czynią przy toalecie kokoty lub mężowie, których nęcą mężów haniebne pieszczoty. Pij w miarę, by równowagę umysłu i nóg zachować. Popisz się, z czym tylko możesz, gdyś zgrabny taniec poprowadź. Jeśli głos masz piękny, śpiewaj. Najlepiej miłosne zwrotki. Musisz uwieść twoją lubą, wyzyskując wszelkie środki. Możesz wkraść się do jej serca, prawiąc zręczne komplementy. Najskromniejsza jest wrażliwą na czar pochlebstw niepojęty. Nie żałuj obietnic, bowiem lubi je bardzo płeć gładka. Przysięgając wierność, możesz Jupitera brać za świadka. Słysząc zaklęcia kochanków, zaśmiewa się Jowisz stary i on nieraz na Styks klął się żonie dochowywać wiary. Kochankowie, ośmieleni króla niebios przykładem, przysięgajcie, ile wlezie. Dotrzymujcie jego śladem. Czasem mogą ci się przydać łzy gorące i lamenty. Jak wiadomo, łza rozmiękcza najtwardsze nawet diamenty. A czar boski pocałunków, któż bezkarnie z nas pominie? Słodkim zaklęciom miłości one dają moc jedynie. Całuj, jeśli ci dziewczyna nie zabrania całowania. Ale warg jej delikatnych nie zrań brutalną pieszczotą. Jeżeli byś był prostakiem, może się obrazić o to. Kto po wzięciu pocałunku i po dalszy ciąg nie sięga, godzien stracić to, co zyskał, stary głupi niedołęga. Kobieta przenigdy pierwsza kochanków swoich nie łowi, lecz lubi być zaczepioną i poddać się kochankowi. Błagajcie, aby otrzymać. Słuchajcie mądrej maksymy. Dziewice lubią nad wszystko, kiedy je o co prosimy. Nawet Jowisz u stóp dziewic najkorniejsze prośby składa. Żadna do niej nie przyszła pierwsza, choć figurą był nie lada. Jeśli jednak wzgarda jeno, odpowiada na twe żądze. Nie nastawaj, zarządź odwrót. Najlepsza to rzecz, jak sądzę. Kto uchodzi przed kobietą, ten ją kusi, ten ją nęci. Kto się jej narzuca, zwykle bywa przedmiotem niechęci. Kobiety, tak jak i ryby, różnym się sposobem łowi. Jedne z nich wpadają w sieci przemyślnemu rybakowi, inne łapie się harpunem, jeszcze inne zwykłą wędką. Łowienie jednych trwa długo, a zaś drugich bardzo prędko. Zmieniaj sidła zgodnie z wiekiem osób, z którymi masz schadzkę. Stare sarny są czujniejsze i dalej widzą zasadzkę. Skoro dziewczę onieśmielisz zbyt ryzykownym fortelem, trafi na łotra, uchodząc przed zacnym uwodzicielem. Okręcie mój, rzuć kotwicę. O miłowania potędze, odpocząwszy chwilę jedną, śpiewać będę w drugiej księdze. Thank you.
zaśpiewajmy hymn triumfalny. Oto zdobycz z bogów łaski wpada w zastawione przez nas umiejętnie samotrzaski. Ale nie dość, że my wiersze dały ci lubą w objęcia. Nauczę cię, jak zachować na stałe miłość dziewczęcia. Bądź miłym, będziesz kochanym. Łącz ciała i duszy piękno, albowiem zalety ducha nawet czasu się nie zlękną. Płyną lata, płyną, płyną, piękność ciała szybko mija, z róż zostają jeno cienie, więdnie fiołek i lilia. I tobie, młodzieńcze cudny, niezadługo włos zbieleje, zmarszczki lica twe pokryją, wiatr rozwieje twe nadzieje. Studiuj sztuki i nauki. Piękno ducha nie przeminie. Grzeczność, serdeczność, uprzejmość przenika do serca ludzi, a zgryźliwość i kłótliwość powszechną nienawiść budzi. Zostaw na stronie złośliwość. Niechaj uśmiech zawsze gości na twych ustach. Miłe słowo bywa pokarmem miłości. Małżeństw posagiem są zawsze kłótnie dwóch osób, ale kochance nie można nawymyślać w żaden sposób. Do spania w jednej łożnicy nie zmusza was siła prawa. Waszym prawem słodka miłość, co serca szczęściem napawa. Jeśli twoja luba będzie surową i niedostępną, bądź cierpliwy, odpędziwszy na bok wszelką myśl posępną. Jeśli wolno zegniesz gałąź, to się zgina jak sprężyna, lecz pęknie na dwoje wówczas, gdy ją się gwałtownie zgina. Płynąc powoli z uporem, pływak nurt rzeki przepłynie, ale pragnąc z prądem walczyć, wśród wezbranych nurtów zginie. Gdy kochanka się opiera, ustąp, a twój triumf pewny. Jeżeli twoja kochanka na forum da ci spotkanie, przed umówioną godziną pierwszy musisz przybyć na nie. Skoro zawoła na ciebie, pędź, leć, ile tylko siły. Bacz, by najliczniejsze tłumy biegu twego nie zwolniły. Jesteś na wsi? Gdy cię wezwie, spiesz się, jak się wszyscy śpieszą, co kochają. Gdy powozu brak ci, musisz ruszyć pieszo. Nic cię wstrzymać nie powinno, jeśliś jest naprawdę czuły. Ani deszcze, ani śniegi, ani skwary kanikuły. Miłość jest obrazem wojny. Tchórze opuszczą jej znaki. W słodkich obozach kochania musisz znosić trud wszelaki. Gdy miłujemy, znosimy najstraszniejsze niewygody, długie marsze, ostre zimy, ciężkie noce, srogie chłody. Znoście to wszystko. Niechaj zrzuci pychę z serca, kto miłością żyć poczyna. Nie każę ci obsypywać darami twej ukochanej. Przyślij upominek drobny, ale ze smakiem wybrany. Gdy się w sadzie bujne drzewa pod owocu gną ciężarem, kosz najpiękniejszych owoców odpowiednim będzie darem. Prócz owoców posłać możesz kwiczoły albo gołębie. W ten sposób dasz lubej poznać wiernych uczuć twoich głębie. Zali ci mam radzić przesłać twej kochance tkliwe rymy? Chcemy solidniejszych darów, chociaż poezję chwalimy.
Nawet dziki barbarzyńca, nieogładzony, nieczuły, może być pewien triumfu, jeśli ma pełne szkatuły. Żyjemy dziś w złotym wieku. Wszystko otrzymasz za złoto. Ta, co nawet słynie cnotą, nagradza złoto pieszczotą. Gdyby sam Homer się zjawił w towarzystwie muz dziewięciu, ale z pustymi rękoma, wyznając miłość dziewczęciu, choć nad jego utworami wszędzie słyszymy zachwyty, sam Homer, mimo swej sławy, wyleciałby na łeb zbity. Jeśli pragniesz zachować na długo miłość twej pani, chwal to wszystko, co w niej widzisz. Chwal i to, co widzisz na niej. Podziwiaj jej uczesanie. Czy fryzuje się żelazkiem, czy na poły dzieli włosy boskim, jaśniejące blaskiem. Pochwal w tańcu jej ramiona, chwal jej głos, gdy pieśni nuci, a skoro je skończy śpiewać, niech cię to serdecznie smuci. Miłość słaba na początku, gdy przechodzi w nawyknienie, coraz bardziej potężnieje, zmienia się w żywe płomienie. Przyzwyczaj do siebie lubą, znaczy to ogromnie dużo. Znoś wszelakie jej kaprysy, choć cię męczą, choć cię nużą. Niech cię widzi bezustannie, niech nic prócz ciebie nie słyszy. Niech twój obraz dniem i nocą ukochanej towarzyszy. Lecz gdyś jest pewien, że tęskni dotkliwej miłości twojej, oddal się. Twe oddalenie niechaj ją zaniepokoi. Niech odpocznie. Wypoczęta ziemia sutrze daje plony. Chciwiej deszczu zimne strugi pochłania grunt wysuszony. Lecz niech twoja nieobecność nie dłuży się nieopatrznie. Luba o tobie zapomni i o innym myśleć zacznie. Nieobecny Menelausie, tyś był winien, że z Heleną Trojańczyk w amory wdał się. Jak można było odjeżdżać, gdy została żona młoda pod jednym dachem z Parysem? Wszyscy wiemy, krew nie woda. Szaleńcze, dałeś gołąbkę na pożarcie krogulcowi, jagniątko wilkowi, który tysiące owieczek łowi. Helena była niewinną. Parys był również niewinien. Mąż dał im lokal do grzechu i zostawił czasu mnóstwo. Mąż, powiedzieć można, całe sprowokował cudzołóstwo. Nie tak straszny jest Odyniec, gdy kły toczy rozszalałe, ani żmija nadepnięta, ni lwica, gdy karmi małe, jako zdradzona kobieta. Wściekłość płonie na jej twarzy, jest jak szalona bachantka, na wszystko się wówczas waży. Ostrożny kochanek winien zazdrości lubej nie budzić, jest to bardzo niebezpieczne. Tutaj nie ma co się łudzić. Nie znaczy to jednak wcale, bym bronił mieć cenzor srogi więcej ponad jedną miłość. Chrońcie mi od tego bogi. Baw się, lecz skromnym woalem przysłoń twe zdrożne tkliwości. Zwłaszcza strzeż się chełpliwości, która w tylu sercach gości. Nie dawaj lubej podarku, który inna poznać może. Nie naznacz sobie dwóch schadzek w jednym miejscu, w jednej porze. Jeśli ukrywana miłość wyda się jednak przypadkiem, przecz bezczelnie. Stary Jowisz może znowu być twym świadkiem.
Ani nie bądź bardziej czuły, ani też bardziej poddany. Można by za dowód winy poczytywać takie zmiany. Lecz nie żałuj gorliwości w zapasach miłosnych, aby ujść podejrzenia, iż jesteś wyczerpany już i słaby. Niektórzy używać radzą miłosnych ziół rój szkodliwy. Czomber albo pieprz zmieszany z ostrym nasieniem pokrzywy. Żółty ząbownik wsypany w stare wino. Straszne jady. Wenus nie lubi tych środków i bez nich da sobie rady. Używać jedynie można czosnek z megary, napoły pomieszany z pachnącymi, podniecającymi zioły. Do tego dodać należy jaj, mindu i szyszek sosny. Będzie z tego pożyteczny i smaczny napój miłosny. Radziłem ci jak najbardziej taić niewierności twoje. Obecnie porzuć tę drogę i rozgłaszaj twe podboje. Nie gani mej niekonsekwencji. Woźnica swoim rumakom raz musi popuszczać wodze, to znów je gwałtownie ściąga, gdy się rozbrykają srodze. Niektórzy z kochanków mogą źle wyjść do ustępstw przywykłszy. Miłość bez współzawodniczki niektórym się z dziewic przykrzy. Niewielka szczypta zazdrości dla gnuśnych nie jest szkodliwa. Niech więc od czasu do czasu twa luba zazdrosną bywa. Pytasz, jak długo ją można pozostawić w tej boleści? Odpowiem ci, niezbyt długo. Zaciętym jest gniew niewieści. Spiesz się, cudną śnieżną szyję otocz miłośnie ramiony, spij łez krople diamentowe z jej twarzyczki zasmuconej. Płacz jej osłudź całowaniem i czarem pieszczoty słodkiej. Uspokój się, wszak nie ma nic lepszego nad te środki. A jeżeli ją ogarnia gniew zaciekły, gniew płomienny, jeżeli pomiędzy wami zapanuje stan wojenny, ułagodzisz jej zawziętość po onym okrutnym boju, bylebyś umiał na łożu podpisać traktat pokoju. Tam mieszka spokojna zgoda, tam przebaczenie się rodzi, tam kochanek wszelkie dąsy bardzo łatwo ułagodzi. Po uspokojonym gniewie i po zakończeniu sprzeczki tym tkliwiej łączą swe dzióbki pogodzone gołąbeczki. Kiedy tak śpiewałem, nagle zobaczyłem Apollona w wieńcu laurów. Słodko brzmiała złotej harfy pieśń natchniona. I powiedział wieszczo Febus: Owidiuszu, piewco drogi, mistrzu w sztuce miłowania, wnić w świątyni mojej progi. Na jej wrotach ujrzysz napis: Znaj sam siebie. Niechaj rzesza uczniów twoich i wyznawców do świątyni tej pospiesza. Albowiem jedynie tego, kto zna siebie samego, rozumne przewidywania w miłości od zgryzot strzegł. Mierzy zamiary na siły, nie zaś siły na zamiary. Wyzyskuje wszelkie środki do usidlenia ofiar. Niech z tego mądrze skorzysta, jeżeli ma piękne lica. Niechaj śpiewa jak najwięcej, jeśli śpiewem swym zachwyca. Niech pije, jeśli jest z niego sympatyczny pijanica. Jeżeli ma ładną skórę, niech swe ramiona obnaży. W ogóle powinien robić wszystko to, z czym mu do twarzy.
ale nieznośny gaduła lub wierszopis nałogowy niech się nigdy nie ośmieli przerwać w połowie rozmowy, by zanudzać otoczenie prozą lub wiązanej mowie. Tak przemawiał boski Febus. Słuchajcie go, kochankowie. Kochankowie, z całej duszy radzę wam uwagę skupić i wytężyć bacznie uszy. Znieś rywala bez szemrania, a ujdziesz niechybnej klęski. Do świątyni Jupitera wjedziesz w triumfie zwycięski. Przepis ten jest mędrszy stokroć niż wszelkie inne recepty. Zdradza cię kochanka twoja? Nie złabrze się na ten lepty. Nie wzbraniaj jej do rywala robić perskie oko, ani nie waż się nigdy dotykać miłosnych listów twej pani. Jej wyjście, ani jej przyjście, niechaj cię nic nie obchodzi. Jeśli zdradza cię przelotnie, mów sobie, cóż to mi szkodzi? Co do mnie, przyznam się szczerze, nie jestem na wysokości mojej teorii kochania. Zdrada kochanki mię złości. Choćbym się starał na wszystko pozwalać lubej dziewczynie, nie mogę. Trudno? Nie mogę, choć dobrze wiem, że źle czynię. Wenus, bogini miłości, najskrytsze wdzięki przesłania. Zwierz spełnia zaś na widoku tajne obrządki kochania. Na widok ten zawstydzone oczy odwraca dziewica. Dla ludzkich sprawek miłosnych konieczną jest tajemnica. Zbyt jasne, nazbyt jaskrawe bywają słońca promienie. Jeżeli już nie ciemności, to wybieramy półcienie. Nawet podówczas, gdy ludzie półdziko pędzili życie, kiedy im dęby dawały jedzenie oraz ukrycie, nawet podówczas ród ludzki miłosne obrzędy czyni nie na widoku publicznym, lecz w lesie albo w jaskini. Tak wstydliwości przestrzegał przed laty człowiek pierwotny. A dzisiaj? Dziś co widzimy? Wszędzie upadek sromotny. Każdy o swoich podbojach, proszony czy nieproszony, gada i gada i gada. Najprzeróżniejsze androny. Źle robią, co swym triumfem nazbyt rozgłośnie się szczycą. Tajemne sprawy miłości powinny być tajemnicą. Wytykaj swojej lubej nigdy, nigdzie żadnej wady. Będziesz mi niezmiernie wdzięczny, jeśli posłuchasz tej rady. Dla rozlicznych wad kobiecych miano cnót znaleźć nietrudno. Czarniejszą od smoły nazwiesz swoją czarnuszką przecudną. Z Minerwą porównasz rudą,
zaś tę, co żyje rozpustą, z Wenerą. Pulchniutka, powiesz o kobiecie, co jest tłustą. Wyrazisz się w uniesieniu, że powiewna i anielska, o innej kobiecie, która chuda jest jak śmierć angielska. W ten sposób każdziutkiej wadzie bliskiej cnoty nadaj miano, a od razu wstępnym bojem zawojujesz ukochaną. Nie pytaj jej nigdy jeno, cudna, żyjesz od ilu lat? Zwłaszcza jeśli piękna pani nie jest już pierwszej młodości, niezręcznością twoja zrani. Pitianum potsnura arribus ari, pacenum navicium sta frittori. Lo sai, quando che dai alla sali, quando la vita mia finisce morì. W sztuce kochania uczeńsze bywają dojrzalsze damy. Jak wiadomo, przez ćwiczenia talent udoskonalamy. Wiadome im są tajniki miłości innym nieznane. Przykuwają nas do siebie, zwłaszcza przez pieszczot odmianę. Żadne malowidło nie zna tak bezmiernej lubieżności, jaka w sercach, jaka w ciałach tych namiętnych istot gości. Najsłodsza jest rozkosz, jeśli równie jej słodycze poją, równie jej powaby nęcą i mnie, i kochankę moją. Nie jest mi rozkoszą rozkosz, co ją z obowiązku dano. Raz na zawsze z obowiązków zwalniam moją ukochaną. Słodko mi jest słyszeć głos jej drżący szczęściem, płomdlały, gdy mię prosi, żebym zwolnił namiętności mej zapały. Wzrok oślepły od szaleństwa, oczy od miłości mrące, zwraca ku mnie rozkochana, pieszczot dając mi tysiące. Ale najpierwszej młodości obce są owe zalety. Mają je jedynie tylko dojrzalsze nieco kobiety. Niechaj inni młode wino zapijają do stukatów, ja pić pragnę stare trunki z czasu dawnych konsulatów. Lusai quando che io t'ai allassari, quando la vita mia finisce morì. Pitia non posso nura a riposare. Pace non nave più sa frittori, sai, quando che io vai all'assari, quando la vita mia finisce morì. Ale oto już kochanków ukryło puszyste łoże. Muza moja do sypialni w żaden sposób wejść nie może. Zresztą i bez jej wskazówek rady sobie świetnie dadzą i nie zostaną bezczynni pod amora słodką władzą. Co należy wówczas mówić, bardzo dobrze wiedzą sami. Nie będą również w kłopocie, co trzeba robić z rękami. Powoli dążcie do celu, moi kochankowie mili. Opóźniajcie szczyt rozkoszy, jeżeli was nic nie pili. Przerywajcie słodką pracę, aby trwała jak najdłużej. Przed najśmielszymi pomysły niechaj żadne z was nie stchórzy.
drżącą światłością zaświecą twej dziewczyny słodkie oczy, jako złoty słońca promień drży odbity w wód przeźroczy. Wyrazy rządzą dyszące, szepty namiętne i skargi na zbielałych wargach mrące, palące jak ogień wargi. Uniesiony namiętnością, nie wyprzedzaj twojej pani. Najmilej, gdy jednocześnie przybijecie do przystani. Kończę. Niechaj wdzięczna młodzież ozdobi me czoło mirtem. Niechaj wielbi imię moje, niech się zajmuje flirtem. Jak wulkan Achillesowi ongi dał zwycięskie bronie, tak ja daję dziś kochankom najprzedniejszy oręż w dłonie. Niechaj walczą w moje imię, a gdy zwalczą dziewic wstyd już, niechaj głoszą triumfalnie: mistrzem naszym był Owidiusz. Senza sonno.